Wa sarabin ni yu shi mali, hkawhkam sum poi shani, chyoi pra ai Jubli chyinghka hpe pat nna, myit mada lam a Jubli shaning hpe hpungdim dat ai misa hkungga hpe galaw lai wa ai shiga. January 6 ya, hkawhkam masum poi shani hta, Wa sarabin li yu gaw, kamsham ai nawku hpung masha marai 5800 tsa daram hte, San Peter Basilica hta chyoi pra ai Jubli chyinghka hpe pat ai hte, myit mada ai Jubli shaning hpe tara shang hpungdim dat ai misa hkungga hpe galaw lai wa ai. Shi a mungga hta, Karai Kasang a shadan dan ai lam hpe n bung ai hku mu lu hkam la lu ai lam ni hpe myit sumru yu lai wa ai. Hkawhkam masum a kabu gara ai hte sawk shakawn ai makam masham hte Herod a hkrit tsang ai lam hpe myit sumru yu ai. Wa sarabin gaw, hkawhkam masum poi gaw shi a anga nga ai lam yawng hpe galai shai ya lu ai, myit mada shara hpe jasu ya lu ai, htawm hpang prat nnan hpe hpaw ya lu ai Karai Kasang hpe hpaw shadan dan ai lam rai nga ai, nga nna Wa sarabin sang lang dan ai. Hkawhkam masum gaw myit rawt ai hte nden marai hte hkawm sa wa ai shaloi, Yerusalem hte Herod gaw myit ru myit tsang nga ma ai. Makam masham hpe chye chyang ai majaw, kalang lang san jep lu ai atsam hte myit mada lu ai atsam hpe gara hku shayawm kau ya lu ai hpe madi madun dan nga ai. Ndai tension gaw dai ni na nawku hpung hpe mung chyam dinglik nga ai, nga nna Wa sarabin tsun shadum nga ai. Wa sarabin gaw masha law law gaw hkawhkam masum zawn makam masham a lachyum hpe naw tam nga ma ai. Nawku hpung gaw ndai tam nga ai shinggyim masha hpe hkap tau la nna, lam madun ai, n hkrit ra ai lam hpe ahkyak shatai tsun da nga ai. Chyoi pra ai shara ni hte nawku hpung hkum nan gaw zinghkang ai lam ni, Karai Kasang galaw nga ai hpe asak hkrung lam hte hpaw tsun shaga ra ai lam hpe mung tsun da nga ai. Herod a hkrit tsang ai lam hpe kabu gara shiga a lawt lu lam hte shingdaw nna, Wa sarabin tsun ai gaw, Hkristu hta kabu gara ai lam gaw kamsham ai ni hpe nden marai hte jahpring ya ai lam hpe shabyin ya lu ai. Hkawhkam masum poi a madung gaw shagrit shanem ai, manu dan ai, asak jaw ya ai Hkristu shi nan a kumhpa rai nga ai. Shi gaw nawku hpung hte hkrang sumla n re ai sha, hkrung nga ai nta langai zawn nga nga na matu, Karai Kasang a tsawra myit hte galai shai wa ai shinggyim masha nnan de myit mada shara hkawm sa ai ni hku nna, rau jawm hkawm sa na matu, saw shaga dat ai.